He. Gapo dio piyo Said, sayo kerek bena mari nok rilek tak leh. Oh, mari Said, wak yo panggil tu. Gini. Gapo dio? Aku nok tanyo mu lah Said, sebab mu ni boleh bejale. Gapo tanyo dok? Sebab ore kato di dunio lo ni lepah sebabok-sebabok. Dulu belale ruso, lepah tu moke denga poke. Lo ni pulo hok baru timbul, burung laye, Said. Ngoti, ambo denga duk cogeges, keno duk keda kopi ke, burung laye lo ni maha lah, beyo. Sungguh eh, aku bere Said woyo. Burung laye ni wak gapo sebenarnyo? Aku siap tok tahu, Said. Nok kato ambik telo, tok nah saboh. Kalu laku telo dio ke, lebih kure nga telo puyuh, yo. Ah, ambo tahu doh yo usiak dio. Mu tahu doh. Ambo tahu doh lah usiak dio gak, biyo. Ko dio Said usiak dio. Burung laye. Usiak dio ore ambik najih, ore buak bajo. Aku tok nah saboh najih burung laye ni, nok ambik sudute tok leh, tok nah saboh belako. Ah, ore jua ibu eh. Wak sate jua pasa male sungguh. Sedak lah ko ni. Ah, tok soh duk baloh lah Samak nga Said. Mari kito tanyo toke tu kui. Mari ngesoh. Duk kecek tok bedoh belako. Mari kito tanyo. Ngoti, mari kito tanyo nampok tu kui ado dio beli, mari kito gi. Ah, kalu ngo jadi ngoti gak biar pitih kito. Sede molek ni Said. Tanyo Said nampok dio tok sibuk ni. Ayo lo kodok eh, pale guo kelak ni. Tanyo Said. Toke, toke. Ayalah, orang tigo orang baru datang. Mari mano? Cerito banyak pado kito ke panggil toke kui, toke kui. Royak he, royak he. Royak Said mudo depe. Jadi gini toke, kito mari ni kito nok tanyo usiak dio. Toke nok telo dio ko, najih dio ko, ibu dio. Ha, sebab toke telo jelah, sebab kalu toke tok jelah kito tok pehe tigo ore ni. Ayalah, ini lu takdok pehe ini cerito lah. Ibu kito takdok mau lah, najih pun kito takdok mau lah, telo pun kito takdok mau lah. Kito mau salang dio lah. Kanina ore ini takdok pehe lasung lah. Ah, nok beli sare berak lah. Nok akak guano sare besa sapa nguni. Nok pikul pake dio lagu. Muak lori tok pade. Okey. Kito namo Harudin Gide, jadi kito ni wak rido raye ni. Okey, nok royak gapo? Oh, ini barang lah. Lu buak datang berapo kelong datang tepak kito lah. Kito nok tahu berapo kelong lah, berapo kelong wak mari kat sini ah. Kito wak hari raye ni berapo kilo remak uka? Royak ke dio kato 3 kilo, 3 kilo, royak ke dio 3 kilo. Ha, okey. Kito wak hari 3 kilo. Ayalah, 1 kelong kito bayar lah 13 juto lah. Nanti kito ambik duit dulu lah. Letok salang, kito ambik duit dulu lah. Abih yo. Acu kito tengok. Sare, dio kato sare, buke burung laye sare. Mano, mu ni nampok kalu. Ah, oh, dio tok seibu, Said ni nok sare burung laye. Ah, ko lagu ni ke Said. Kito tok payoh mari buru-buru, eh. Lepah tu kito nok ambik mano payoh sare? Kito pakak buak sare lah. Mu pana mak buak sare? Ah, kito buak ko yo. Kito tok laku maha lah sungguh. Dio tok seibu dio nok sare. Pade kito silap pehe pun. Kito kelik wak sare, kito wak come. Lepah kito wak sare, kito tehe burung laye. Ngoti, silap pehe betul lah. Kito tok pehe lah. Kito doh ikut dio lah. Sayo kecek lagu tu semace. He. Gapo dio? Dah lah, mitok lah masuk bangak kito ni. Supo lah kito paka doa belako lah pok kito. Ambo berak lah, moda yo sapa jua habih nah ambo. Aku pun kiro basika buruk hok Raili mulo bako jua lah Said. Nok wak moda, nok wak sare. Mu lagu mano mak mu nengu? Ha, takdok nengu yo. Kiro lah aku berak tak berak, topi keledah hok buruk tak ko jua. Lo ni nek mutus muta. Bakpo mak? Menjua topi keledah nok wak sare ni. Tapi masuk tu dio buleh seko pade wak yo, puah hati kito. Gak samak jua topi keledah dio naik sapa semuta. Mu jua gapo dio? Ambo lah Bio tak nok royak raso malu ko ore Bio, sebab bendo ni, ambo relo jua jugok kerano nok duit. Mu jua apo namo ni? Ambo jua lah kerek lago ambo tu wak moda. Kerek lago tu mu jua? Huh, pado duk puteh ore, kito jua kerek. Lo ni, ambo relo tak paka kerek lah. Jatuh buleh lah, Said. Ado sayo, kan yo masuk bendo tu, Mak Said, aku nok royak ke mu, aku tak se beli doh menggolai. Aku tak se beli doh jenih Quran. Dio Bio nok beli tanoh? Aku tak se beli tanoh. Mu nok beli rumoh? Aku tak se beli rumoh, Mak. Dio Bio nok beli gapo dio? Apabilo masuk berlaya? Aku nok beli kapa terba, Said. Aku lamo dok minat kapa terba. Weh, apo yo, kapa terba ni gak tu yo kaduk tak udaro sokmo keno turun. Mai nok turun mano? Yo lo, Said. Ha, kalu kiro situ berak jugo. Cakak duk atah tu sokmo. Bia dulu kito kiro lah. Aduh, sayo. Said, masuk doh, Said. Napok kocok sayo, Said. Ngoti, masuk ngoti lebih ah. Ha, gi tengok, Mak. Gi tengok, Mak. Ha, masuk lu, masuk, masuk. Besa burung laye yo. Acu gi tengok yo. Anak ko gi kelih. Burung laye apo namo ni, Said? Meh muko samak ni hidu ni. Ha, sudoh kijo lah samak, Said. Buke burung laye ni. Doh, ibu dio. Buke ibu dio, buke burung laye, sakik hati lah, Said samak. Hi, malu ko ore nyo aku duk kato ko burung laye masuk dale sare kito. Doh burung gapo yo? Keno ko burung atu. Burung ore ni tak guno. Cekak nyo masuk lah dale lube ni. Nyo terok masuk seko tamboh duo tigo empat eko. Ha, ke dio eh. Burung atu tak dok guno. Ha, bo nok lube kayo, jadi sesok mula. He, serabutnyo dale perut. Aku jua habih doh, gelo paka gada aku. Dulu, nyesal. Burung atu masuk nyesal.